Dom lili bless on presence pe pini la so video na tung ka bonda pon gala phen lo la tungi la tuliran rong hang hem long de thor dut pulo penang tu na si ka dang long me hu si dulor so pi thak sinon li tu ma sam ati hai lo Chief Minister Dr. Himanto Biswa Sarma la sa pi thak ko pi sia lang ka dinje ma pini ha da berta la se ni hala ka chini ya sam se ke du bhan nang si la Chief Minister Dr. Himanto Biswa Sarma ka ninje lam ha de na tum ha ke jidang pa jidno ala ko pi si la so hadna no so dik so da ka tang sami ma la so ang ton pe na lang ka ninje asamis pe no la sinon ni bang ke ka dia lam nang si li na tum ha lang exact ka ninje ni na tum bhan pa jipon ko de la se hala ki jidang nang ke na tum pa jidno hala sa video Salang la puhelo ningi ke nilipo hipoto karbi ang long arlo kidu atum akaprek akhe lapen karbi ang long along li along kidu long li dek atum halatum non kidu bom adim mate along li ten thu nang jipu arji ding klui ten karbi ang long arad atum kemang dulu lapen kehang kataram pa padu pon lu Ibon sita Guwahati High Court ben isi non isi kangsai bom lang ba pasang bom lang ha kici asu atu mapha non amat hu nang pu ba ladak pen citeret nang pu non ko ke pasang bom lang kici Guwahati High Court bang ke order du pon lasi non amat ke High Court pen eviction mate kathalia kam claim un ilang High Court kan ampar nang li mili ke claim par un isi alang li Dr. Himanto Biswa Sarma ninggi pon Tibon seta sama so ke nona mat rabjin pen thale lab nang pu pulu la son se la litson rong pha lang ke hanga sa ka klem pon bom le la pen atu di blot ha lang non tuliram rong hang ili tum ka biang long asia ma hem ni kai chok ke la pu hem lo hadak hanga sa ke klem atum ok apran mini aji din klui tan atum krep ho krep tok ba et pen lo la tum asi ok apran mini ong si ha Guwahati Medical College ang si kelang pon deblo lasong bong kuman ni ang bong kasi yok dun abiyata pacindak pen la pulo je pulis atum ke lasong phan mang ke arrest pulo ko nang pon det pusi biyata tangdak det amar hu chudulo Direktur kalite tibon sita piso kapami kelang aphansi Guwahati Hospital an pon nang koklo pusi Dr. Himanto Biswa Sarma lake ke pacu daya lam DGP Chief Minister pen se lang pon bom le la pen halat lu mami thang hem ke dam long pu pusi lo lasi kaching sai pen si kam tunji High Court kang sai ateng pen piklem parlin dun pe uayun Menteri Munus Begu dopo DGP ta dolo la pen lima mata dolo laso halaso suduk sedak apata klaim un la pen pulis atum pen le aja kong horang Giraftar kali ke se kelang aphansi ha Guwahati Hospital an pon lo tapi pon nang kok lo pusi DGP Chief Minister atum pen se lang pon bom lo pusi halatum dang ke rat tham takin ni lo halatum ami thang non ke ahem ke dam long pu pula lasi kaching sai pen si aja da kam ta chungji pula High Court kang sai ateng pen si ke claim pa yun dun rong le pi de ke le itum une de ji sitai li tum do am High Court pen chin pi king wa ke tham ti mum le te akam ta chung de ta the Menteri Munus Pigu dolo la pen DGP da dolo ni ni mata dolo hala da Guwahati la so se telang bom ho hala so duk sodak apora teng pen in sampo mo ni thoma thike la si kating wa bang ke akenang sot pulo hala tum pen Himanto Biswa Sarma ami thang amat si king wai pu kusia lang ke lam jak kipile tuli ram rong hang ta eviction ke claim ka ning hang ulo la pen claim pon bom lo along la tibon se ta High Court order ateng pulut te tuli ram rong hang non amat dang ke hala PGR VR long le long bang ke claim un de ji ni Chief Minister amata claim un athima pulis aya kong pen li en pujita iten ka High Court alam ke patik peglu pute la ke kichok ke si dam ji po lasi hemrit mi ke kai thana mi ke kai pen pia kam chung che dia di kusia lang ki pon pini pena High Court chingpi lote kam kapati pe tulo ansu si High Court ke anin khipo lasi High Court along si laso abirta li rok le pute
Nah, High Court pandang ke aning ke teng asonsi claim wrong ini kal bitung ke la pusil alang ni lo tapi High Court along case pidet pen un kedam un ba ang song ang dengan ke la ke Supreme Court antal di nangkok ko High Court order along ili tun si bohong lete la pe jakong horang pen ute High Court along ang thek di kok mu muta la si hala tun ke claim atu sini ni do kok tat he tapi ke claim si ke claim ke lapuhen lo lapen ladak alang dipuki lapuhen lo High Court kang sai jasmian pulo latun sini pani ni si lanon hunger strike ke ipadu ke lason tiklempon dangsi lison ke Japon rong le lasi DGP lapen ni chief minister halatum non hunger strike doan atum anten ni mamati kinti tinggai po tapi yang suluk sedak atumon anpar ta pivia rakam tumpu kusi mathale lansi la so video atumi atiha chief minister of some Dr. Himanto Biswa Sharma la nili ka jalan pen translate on the la sala comment salong pipono tiktok kita akam tuni matin sema la ka biang long piliram dia kalilo nak dapat sili pun ada kini pon lo lagi rap yang si tingwa kin sai nang fokusi la so tepatun ye pan nang ke doan ning samjin pen sili kin klempon nang fokulo lansi la so video in ton pon lo